Alavetz aquí, vos vau sortir la pèça belèu mai rara que i a al CIRDÒC, un libre qu'a una granda valor, qu'es fòrça rare perque n'i a pas que dos exemplars sus tèrra. Aquel libre, que son títol es Les joyeuses recherches de la langue toulousaine, es estat estampat al sègle XVI a Tolosa, fa part de las començanças de l'estampariá a Tolosa, e per nautres es un testimòni de lenga de tota, tota, tota primièra. Vesèm que la cobèrta es tractada amb atencion, suènh, e i legissèm tota la valor que lo monde de l'epòca balhavan al libre estampat. Pel CIRDÒC es una fiertat d'aver un document coma aquò e de lo poder prepausar als cercaires per aprigondir la coneissença qu'avèm de la lenga occitana d'un còp èra. Lo CIRDÒC, es que qualqu'un sap çò que vòl dire? Es lo sire, es lo rei. Ah, d'acòrdi. Ò, de qu'es aquò? Bah, lo Centre Interregional del Desvolopament de l'Occitan. E cossí lo sabes, aquò? Es marcat. Bon, e ben, efectivament, es aquò. Lo CIRDÒC es un luòc public, qu'es dubèrt doncas aquí al public tot, e reçaupèm aquí monde que venon d'aquí, de la region, alara de la granda Occitània tota, e tanben de l'estrangièr, reçaupèm aquí de monde que son americans, catalans, alemands. Donc, vertadièrament, lo CIRDÒC es estudiat per reçaupre aquí monde. Alavetz, per dire çò qu'es lo CIRDÒC, ai la costuma de dire que lo CIRDÒC fa per la lenga occitana çò que la Bibliotèca Nacionala de França fa per la lenga francesa. E tot batut e rebatut, es plan aquò. Dins lo CIRDÒC, i a de salas bèlas equipadas aquí per siá gaitar un film, escotar un CD, trabalhar, faire d'estudis, e lo personal es aquí a mand justament d'entresenhar aquel public per faire de recèrcas o legir o manlevar de libres. Donc, Mondonville était un compositeur du XVIIIe siècle, né à Narbonne et qui est monté à Versailles. C'était un excellent violoniste, il est monté à Versailles, il a joué pour le roi Louis XV et il a créé en 1754 un opéra tout en languedocien. Et depuis 200 ans à peu près, il avait été exclu de tout programme car la Révolution l'avait déclaré œuvre en patois, donc complètement interdite. J'ai essayé au cours de 30 ans de rassembler tout ce que j'ai pu. Et je suis toujours à l'écoute, à la recherche, si quelqu'un m'amène une rareté. Mais je pense que dans l'époque de la création de la nouvelle chanson, on est exhaustif. Aquí los de Nadau, mai joves. Èra l'epòca de Ventadorn, Ventadorn, primièr ostal de disque occitana, primièra entrepresa occitana. E va cal dire, es Ives Roqueta que fondèt Ventadorn. Lo CIRDÒC prepausa al public un fons documentari de un pauc mai d'80 000 documents, çò qu'es vertadièrament una, podèm dire, una massa critica. Es lo fons documentari en occitan mai important conegut a l'ora d'ara, mas cal plan dire qu'es pas lo sol fons documentari en occitan. I a coneguts de nòstra part 87 luòcs identificats en Occitània, endacòm mai, onte son recatats, servats de documents en occitan. Ici, c'est le magasin où sont conservées les collections de périodiques en occitan et en français. Donc, il y a environ 200 abonnements. Et il y a une centaine de périodiques occitans qui paraissent régulièrement. Tous les ouvrages qui rentrent dans le fonds sont catalogués. Et en fait, ce sont ces notices qui figurent sur le catalogue qui est accessible sur le site du CIRDOC par Internet. Alavetz, per 2010, lo president del CIRDOC, Eric Andrieu, nos a demandat de nos encaminar d'un biais galhard cap a la creacion d'una mediatèca virtuala e donc sèm a mand de metre en òbra un grand programa de numerizacion sistematica, d'en primièr de las òbras liuras de dreches que i a aquí dins aquel ostal, puèi progressivament d'ensajar de pachar amé d'autres establiments per tot ligar e metre dins un espaci, un grand servidor, un espaci de memòria important, metre tot çò que i a de cultura, lenga occitana, produccion occitana, per que cadun a son ostal, lo jorn, la nuèch, lo matin, pòsca anar pescar çò que l'interèssa. En mai d'aqueste mestièr de mediatèca publica, de ròtle de referéncia, fons documentari, i a lo mestièr de mediator cultural. Lo CIRDOC se plaça entre las institucions, los decideires e las associacions per ensajar d'ajudar subretot los sectors e los domenis que son un pauc a patir. Començam en R. Cada persona es legitima per venir aquí al CIRDOC. Dempuèi l'edat de 2 o 3 ans, pensi que cal pas aver paur de prepausar als mainatges de tocar de libres quand son pichons, pichonets. Es pas una question de saber legir, es tot simplament s'acostumar d'anar tocar un libre, escotar un CD, agachar una vidèo, perqué pas? E es aquí que mai d'ora, melhor.